Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпӗ сире районсемпе хуласенче май уявӗсене хатӗрленни ҫинчен, республика Пуҫлӑхне троллейбусра курни пирки тата Единая Россия парти хаҫатӗнче комикс ӳкерчӗксем ҫинчен пӗлтересшӗн. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Михаил Игнатьев Шупашкарти аптекӑсенче пулса пурнӑҫра чи кирлӗ эмелсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗ. Аптекӑсем нумаййи, паллах, лайӑх. Халӑхӑн суйламалӑх пур, конкуренци вара аптека хуҫисене эмел хакне чакарма хистет. Чи кирлӗ сиплев хатӗрӗсен хакне патшалӑх йӗркелесе тӑрать. Кун пирки Хыпар хаҫат ҫапла ҫырса пӗлтерет. Аптека уйрӑм ҫыннӑн харпӑрлӑхӗ шутланать-и е патшалӑхӑн-и, эмел хакне уйрӑмах пурнӑҫа тытса пыма кирлине, сӑлтавсӑр хӑпартни-хӑпартманнине тивӗҫлӗ тытӑм сӑнасах тӑрать. Районсемпе хуласем Мӑнкуна, ҫуркуннехи ӗҫ уявне тата Ҫӗнтерӳ кунне хӗрсех хатӗрленеҫҫӗ. Тӗп хуламӑр типтерлӗхне Михаил Игнатьев Шупашкар урамӗсемпе ҫӳресе тӗрӗслерӗ. Республика ертӳҫин ҫивӗч куҫӗ нумай ҫитменлӗх асӑрхарӗ. Чебоксарские новости хаҫатра тӗплӗ репортаж пичетленӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне Алексей Ладыкова хивре сӑмах чылай лекрӗ. Мӗн пиркине пӗлес тесен Шупашкар хыпарҫине вулама ан манӑр. Унта республика ертӳҫи троллейбусри ҫынсемпе мӗн ҫинчен калаҫнине те тӗпчесе пӗлме пултаратӑр. Советская Чувашия хаҫат «Вилӗмсӗр полк» акцие епле хатӗрленни пирки каласа кӑтартать. Тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ, ҫырать кӑларӑм, «Вилӗмсӗр полк» Шупашкар урамӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗнче тухӗ. Ҫынсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсем пирки аса илтерӗ. Ҫак акци халӑха чӑн та ҫывӑх. Пирӗн ҫӗршывра ку вӑрҫӑ кашни ҫемьенех пырса тивет-ҫке. Тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ материала палӑртас килет. Хаҫат журналисчӗсем Чӑваш Республикин Ӗҫ министерствипе калаҫу ирттернӗ. Вӗсене вулакансен коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтӑвӗсемпе паллаштарнӑ. Халӗ вара хуравӗсене пичетлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех «Советская Чувашия» хаҫатра. Республика тата Шупашкар хаҫатӗсенче нумаях пулмасть Саратов хулинче Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Единая Россия партин ертӳҫи Дмитрий Медведев ирттернӗ канашлу пирки вуласа пӗлме пулать. Унта сӳтсе явнӑ тӗп ыйту – хальхи Раҫҫей ялӗ. Форума агропромышленность комплексне тата ял территорийӗсене аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Сарӑ ту хулине кайнӑ чӑваш делегацийӗ тухса калаҫакансене тимлесех итленӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, федераци шайӗнче нумай ӗҫе тума палӑртаҫҫӗ кӑна пулсан, пирӗн республикӑра вара тахҫанах пурнӑҫлаҫҫӗ. Канашлуран таврӑнсан Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ҫакна пӗлтерчӗ. Тӗп ыйтусем ӗҫсӗр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене ял хуҫалӑхӗнче усӑ курма пуҫлассипе тата фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗн ҫумӗ, Единая Россия партин регионти ертӳҫи Николай Малов ҫапла хушса хучӗ. Чи малти вырӑна ял ҫыннин пурнӑҫ шайне ӳстересси тухса тӑрать. Ҫӗршыв правительстви ҫул-йӗр юсама, ял хуҫалӑхра усӑ курмалли ҫӗр лаптӑкӗсене ҫӑмӑллатнӑ мелпе пама хатӗр. Ҫакӑ ял-салана аталантарма пулӑштӑр ҫеҫ. Пирӗн тӗп тивӗҫ ҫак пуҫарӑва Чӑваш Енре пӗтӗмпех пурнӑҫласси. Грани хаҫат Сӗнтӗрвӑрринчи ҫӗнӗлле ӗҫлекен коллекционер пирки каласа кӑтартать. Хулара вӑл хӑй тӗллӗн музей йӗркеленӗ. Коллекцие вара пӗчченех пухнӑ. Иван Веденеев нумай вӑхӑт хушши авалхи сайра йышши япаласене пухнӑ. Тӗслӗхрен, иккӗмӗш Николай патша штампӗллӗ апат ҫӗҫҫи пур унӑн, йывӑҫ урапаллӑ 100 ҫулхи тӑрантас, 1860-мӗш ҫулхи кӗленче савӑт. Коллекцие вырнаҫтарма вара вырӑнти райпо председателӗ Радим Пачемов тӳлевсӗрех пӳлӗм уйӑрса панӑ. Япаласене епле пуҫтарни пирки хаҫатра тӗплӗн вуласа пӗлме пулать. Сӑмах май, ҫак кунсенче Мускавра Раҫҫейӗн паха прессипе унӑн аталанӑвӗ ятлӑ ӗҫлӗ форум иртрӗ. Прессӑн ылтӑн фончӗ паллӑпа Ҫӗнӗ Шупашкарти Грани хаҫата чысларӗҫ, саламлатпӑр. Пирӗн паянхи тишкерӗве пӗрремӗш хут ҫӗнӗ хаҫат лекрӗ. Ку вӑл Единая Россия партин регионти кӑларӑмӗ. Хӑйӗн вулаканӗсене вӑл халӗ ҫӗнӗ жанрпа, комикс ӳкерчӗксемпе паллашма сӗнет. Хаҫатӑн пӗр страницине Шурупа партин тӗп суйлав умӗнхи сасӑлавне кайни ҫинчен ӳкерсе кӑтартнӑ. Ҫитес номерсенче комикс малалла пулӗ. Эппин, кӗтетпӗр. Каҫал ен хаҫат Комсомольски районӗ Ҫӗнтерӳ кунне еплерех хатӗрленни ҫинчен каласа кӑтартать. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче районӑн тӗп лапамӗнче вырӑнти парад та пулӗ, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе тыл ветеранӗсене лайӑххӑн чыслӗҫ. Хаҫат уяв умӗнхи Тавтапуҫ сире фотоконкурс пирки те пӗлтерет. Йӗркелӳҫӗсен шухӑшӗпе унта аслисем те, ачасем те хастар хутшӑнӗҫ. Тӑванӑмӑрсем, эсир те ҫывхаракан уявлӑ та яваплӑ пулӑмсенчен аякра тӑрса ан юлӑр. Ҫакӑнпа паянлӑха вӗҫлетпӗр, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.